jumpa lagi di video saya kali ini. Di sini saya akan membagikan sound effect YouTubers gaming di Indonesia yang sering dipakai, salah satunya YouTube Gaming Gamer Sejati. Nah, contohnya seperti ini ya. Oke, seperti itu ya efek-efek suaranya. Langsung saja ya beberapa lagi yang saya tahu. Everybody put your hands in the air. Nope. Oke sob guys, mungkin segini dulu video bagi-bagi sound effect kali ini. Jangan lupa tinggalkan like, share, komen, dan subscribe. Jumpa lagi di video selanjutnya. Bye.